Mä niinku niin paheksissa. Kuidas sul muidu meestega rindel lähebka? Ei räägi naistega esimese asjana meestest. Kõigepealt räägime küll. Räägime baasväärtustest. Ma ei taha, meestest. Kuule, baasväärtused on eelmise aasta teema, lepime kokku. Olgu, räägime väärtustest. Sul on jalas midagi väga väärtuslikku täna tundub mulle. On või? Ma just lugesin, et keegi ütles, issa on nii odavad kingad ainult on. Kas need on su kõige kallimad kingad, Brigitte? Kus juures ma pean mõtlema, kas need on need. Vaata, üks siin on esiteks üks vastus on juba see, et kallis on ainult... Mida sa, Madis, ma räägin filmi nüüd mind, ma räägin. Praegu on elu põhimõte. Isa ütles mul alati, kallis on ainult siis, kui võtad ümbert kinni ja ütled, et armastad. Nii et kas need on mu kõige armastusväärsemad kingad? Seda näitab aeg. Aga kui me räägime siis ikkagi majanduslikus mõttes kallitest asjadest, siis ma arvan, et YSL-i kingad on ka üsna kulukad. No, nende hinnaks mina vaatasin 1150 eurot, aga minu küsimus on, sa oled mulle kingadest ennegi intervjuudes rääkinud. Ja nendel kingadel on üks oma lugu ühes sarjas. Kas täna selle taga on see, et sa tegid endale sünnipäevakingi või on need kingitus sulle kelleltki? See on kus juures esimene intervjuule pika aja üritusel, mida ma annan ja ma ei taha ennast hakata kordama täna hästi palju, aga ma olen nii palju rääkinud oma eraelust, et ma olen võtnud nüüd selle suhtumise, ma olen ikkagi 3 nädalat õppinud juurat, see tähendab, ma olen täiesti valmis minema juba kohtusse, aga kas selline teema kaalub üle avaliku huvi? Minu mõelest ei kaalu õigus privaatsusele. No, õigus privaatsusele. Sa oled kohtutes käinud, sa tead väga hästi kommentaaridest, sa tead paljudest asjadest. No, mis on sel nädalal kommentaariumis sinu kohta kõige räägitum teema? Kas sa seda ka tead? Ei tea kus juures. Sellel nädalal ma ütlen tõesti, kuna mul ongi siis, täna ma tegin raamatu kaane, eks ju. Mitte üldse ma promoks, millest pean rääkima, mida ma päriselt tegin. Mul oli päris raske juba ülikoolis nüüd ja et kõik muud asjad saaksid ka tehtud. Mul on nüüd sünnipäev tulemas, sünnipäeva pidu. Tere, kallis! Ma ei jõua praegu ennast kursis hoida kõige sellise vähem. Ütleme, et ma ei prioritiseeri praegu selliseid teemasid. Aga ometi on terve ülejäänud Eesti meedia praegu prioritiseerinud sinu rinnapartii, olge mausad. Et räägime nüüd selle asja selgeks ära, saame rahus eluga edasi minna, sest siis me saame keskenduda su raamatule ja kõigele muule lõpuks, mis peagi tulemas on. Kuidas? Nii hästi manipuleeritud, miks me ei või keskenduda näiteks hoopis raamatule, kui mina tahan keskenduda näiteks hoopis raamatule? Aga mina ei taha. Ja mina olen siin ajakirjanik, mitte sina. Merje, aga selles asi ongi, et 13. oktoober oled sina tulemas lavale. Sa oled üks minu vähestest valitud ajakirjanikest, kes läbi aastate tegelikult, ma ütlen teile ka oma vahel, see mäng käib nii, et tegelikult Merje teab kõike. Ta teab kõike, mis ma olen teinud, mis ma ei ole teinud. Ja ma ülimalt hindan sinus kui ajakirjanikus seda, et sa teed oma tööd hästi. Sa jäta kirjutamata midagi, mis tõesti kaalub küll avaliku huvi, aga sa väga austad ajakirjanduseetikat, mida ma tohutult austan ise inimesi, kes eetika põhimõtteid ikkagi väärtustavad. Kuule, sinust saab ühel päeval jube hea poliitik. Sellepärast, et sa suutsid ikkagi küsimusest praegu minna nagu väga ilusti üle. Aga tegelikult, on siis uued rinnad või ei ole? On meil siin TV3 pidu või Brigitte Susanne Hundi tisside pidu? Vasta mulle seda palun. Siis vasta mina ka jah või ei. Mina tahaks minna nüüd edasi TV3 peole, aga ma teeks enne selle tissi peo ära, sest siis oleks see mure. Merje, ütle, kas sa tahad panna või? Tahad panna tissid endale või? Ma võin soovitada sulle kedagi. Tahad või? Kas sa tead, et üks inimene on minu järgi pannud endale? Sul on pandud või? Ei, minul ei ole midagi pandud, aga ta on küsinud täpselt, mis... Aga mul lugeja küsis, kas sul on pandud. Mul lugeja praegu küsis, Eesti rahvas tahab teada. Avalik huvi kaalub üle. Merje Merdiku rinnapartii. Ikkagi. Mis asi, mis käibemaks, automaks, õpetajate palgad tõusevad? Who cares? PSHL võib olla on uued rinnad või mitte? Mina sa tead, mi ütle. Mille eest? Kas me suudeme jälle või? Ma saan aru, siis ma võibolla ütleks sulle. No ma ei tea, mulle tundub, et täna me lähme siit tuultest allapoole vahepeal juba juttudega, aga võibolla ei lähe ka. Olgu, sa oled õppinud väga hästi juurat, sa oskad suurepäraselt laveerida tähtsatest küsimustest. Brigitte, aga ütle see raamat nüüd. Sa oled seda nii palju haipinud. See on su lemmik teema, me teame, koos juuraga.
Sa oled nii palju seda haipinud, kas sa põrumist ei karda? Aga mulle meeldis nii väga, kuidas kes oli üks, mitte Lewis Hamilton on vormelisõit, aga kes oli Lewis Capaldi ütles oma uue loo kohta. Issand, see on nii, see lugu on täielik pask. Issand jumal, kas see vente veel ühe albumi? Miks? Ta ei oska laulda sellist andetud möga ei ole minu kõrvad varem kuulnud. Ma ütleks ka, fuh, see PSA uus raamat, ärge lugege, rõve. Tead, mis anonüümne Kristi ütleks või? Ma ei ole raamatut lugenud, aga see on kõige sitem raamat, mida ma olen lugenud. Pange juba pealkirjaks, kõige sitem. Ma ei saa, ma näen nii kaunis välja, ma ei saa sõikest sõnadega rääkida. Ma ei saa. No, võta. Ma ei saa, ma hakkan inimesi tulevikus kohtus esindama, palun. See on alles tulevik. Täna me elame olevikus. Sa ise oled rääkinud, et tähtis on ka elada tänases päevas ja mitte muretseda. Kui palju sa muretsed täna oma tuleviku pärast? Kujutad sa ennast päriselt ette ülikonnas, et sa lähed ikkagi ilusti suit and tie esindad kedagi jaa. Päriselt kohtus. Kujutad sa täna tõesti seda ette? Sellest, et seksin kolm korda nädalas, jõuad sa ühel hetkel selleni, et sa pesed selle mineviku niimoodi, et keegi... Ma ei pese seda mineviku maha, siin on nii palju, millest praegu kinni hakata. Esiteks ma ei näe vajadust mineviku maha pesta, teiseks see, et ma olen teinud mingil teatud moel nalja, mul on arvamusvabadus, see ei tähenda, et ma oleksin juristina kehvem sellepärast, et mul on teatud sorti huumor. See on sama, et kas mõni... Jurist on sellepärast kehvem, et ala maitse pakli ja kastateesele maitse, mis vahetan. Minu teadmisi hakkavad näitama eksamid ja tulevased kaasused ja seda, et ma suudan enda ees seista. Ma tunnen viimased paar kuud tagasi oli minu vastu väga suur hulk inimesi. Kuigi nüüd on selle teemaga õigusrahu saabunud minu hinnangul, kuigi kaasust ei olnud. Õigusrahu maale. Seda ma ei soovi, et siis selle teemaga on õigusrahu. Ühesõnaga, mis ma tahtsin öelda? Ma ei ole kunagi võtnud eesmärgiks ennast tõestada ja seda, et ma olen fucking püss, ilus, seksikas naine ja see, et mul siin kahe kõrva vahel on IQ ka paigas. Ma ei pea seda tõestama, seda näevad kõik inimesed. Ja jällegi, kes ei taha, ära loe, ära tule minu juristiteenuseid võtma. No, kahju sinust jällegi, kehv maitse, aga no, ühesõnaga, ei. Sellega on hästi, järgme muretse. Ja kuidas mul läheb, siis nüüd üle pika aja taas hästi. Minus on saabunud rahu. Selle pärast, et ma saan oma ajupotentsiaali rakendada seal, kus see on väärtuslik ülikoolis. Ma ei pea tegelema mingisuguste mõtetute draamadega. Seal hulgas, et ma peaks lugema oma postkasti, kas on uued rinnad või vanad rinnad või on jumal antud või on ilukirurgi antud. See on viitsi tegeleda sellega. Täiesti suva. Tehke kõik, mis te tahate. Mul täiesti kamakaks. Mul on fookus nii mujal. Aga raamat, vaata, see tuleb bänger. Seal on küll nagu, see on bänger. No millel sa lugeda annad seda? Sina saad, ma arvan, kohe nüüd tegelikult täna õhtul juba mul kujundaja saadab. Sa tead, kes mu teed sketsid on ju? Tead, miks ta jõuab? Olen kuulnud. Kus ta on praegu? Küll ta jõuab. Ta jõuab täna õhtul. Seda ma illustratsioonidest tean nii mõndagi. Sisust olen ka natukene vihjeid lugenud. Sain aru, kes on ju? Võibolla siin tundes. Kas üks tuleb või? Tead küll see, kes kevadel oli vaata. Tuleb või? Ma arvan, tuleb küll. Oi, ma leidin. Ei, Brigitte, jurist Brigitte, ulatan sulle klaasi, vabastan su kohustustest Skye kaamera ees antud hetkel. See ei olnud kohustus, see oli väga meeldiv õigus. Sest õigused ja kohustused, ma ei saa, ma olen juuras ikkagi sees. Ma olen nii koolises praegu. Okay. Aga mis sa arvad tegelikult? Mis õigus on see, mis siind kõige rohkem huvitab? Seal on ka väga palju erinevaid variante. Tahad sa töötada notari büroos, tahad sa, ma ei tea. Mis sa tahaksid teha selle tegelikult selle haridusega? On sul mingi kõrgem eesmärk? Seda ma arvan näitab aeg, et kas ma lähen inimesi täitsa kohtusse kaitsma. Küll aga see, et elementaarsed sellised oskused lepinguid luua, enda õiguseid teada, see annab mulle juba piisava pädevuse. Ma saan meelelahutajana teha, ma tööd väga-väga hästi, sest ma ütlen, et meeletult palju on tulemas. Ja ma ütlen nii palju, et ma tõmban fookuse endalt ära. Kas te kujutate, et see on võimalik? Et ma olen saanud seda. Ma arvan, et viskad peale teiste perekondadesse fookuse? Ei viska. Et ma olen endast nii palju rääkinud, et ma tunnen, et ma nüüd raamatuga rääkisin kõik ära, et ma vahepeal kogun uusi pättused peale juba olen kogunud kusjuures. Et ma teen natuke ühiskonnale head ka vahepeal. Ja mida ma selle juristi haridusega teen, mis õigus mind huvitab, ma arvan, et praeguse trauma tagajärjel ma veel tahaks tegeleda lahutustega.
et leida siis nagu oleks lahutus oleks viisakas, et mõlemal poolel oleks mõlema poole õiguste kohustused oleks teada. See meeldiks mulle praegu teha, aga võib-olla see on liiga värske trauma tagajärg, et ei pea ma ülejäänud see elu tegelikult siduma ühe sündmusega. Aga jah, kõik, mis puudutab seda, et kõik oleks õiglane, üks kõik, mis teemal. Millal sa viimati tundsid ebaõiglust? Paar kuud tagasi. Miks loed raamatust? Olgu. Kuigi, ma ütlen nii palju, oli ka, ma ei ole nagu delusional, veid sain asja eest ka suti palju lihtsalt. Aga see on savi. Vaat, mis nüüd toimub. I'm the real winner here. Jo. Kus juures tahtsin viimase küsimuse just. Sinust on nii palju igasuguseid meeme, naljakaid klippe. Sinu helidega praegu näidatakse, kuidas koolis vabandada välja. Sa kuulsid mu häält. Ma olin ju päriselt haige. Ma kuulsin su häält. Sa olid päriselt haige. Aga milline neist sind ennast naermajas viimati? Kõik ajasid. Messias, sina saatsid mulle selle klippi TikTokis, kus minust tehti. No see oli tõesti naljakas. Päriselt. See oli nagu mu enda ema telefon, mis saatis ise sõnumeid, et Brigitte on täna haige. Ma ei taha anda alba mõju lastele, aga ma ütlen nii palju. Nagu mul olid kõik need aine, mis mulle meeldisid, mul olid kõik viiada. Muidu ma lasin suht palju üle ja vaata, kus ma olen. Nagu work smart, not hard. Madisel on igav, sest ma olen praegu kaine ja koolis käinud ja normaalne. Paneme selle intervju kiiresti kinni, me ei saa lubada igavat intervjuud. Olgu. Aitäh, Sky. Kõks.